Getembe tware koriya. Ndero twanyora. Iraba tware koriya. Ndero twanyora. Iraba tware koriya. Ndero twanyora. Getembe tware koriya. Ndero twanyora. Getembe tware koriya. Ndero twanyora. Alright, asante. Eyune ishara kwamba nga nigotole ase omurobuli webyombe na ebyombe bito osemi yasindikisa. Lero mwanchu muligireli ogatembe television na Gatembe FM 102.7 nigotu akolire taro eyemo asemo mugusha katanga okogoro no mwengu twaikira se bunge bumachoge chache ase wodi ekuru machoge bas eyo tuka imeye county ya Kisii na bono nigonde nabanyakiombe awali namugo komone nabanyakiombe muyamole baba nigo bakuru kwa Samaria nga boma nekene nga boma chache welfare ekene kiombe gya chire nkuma omutegereri no mwancho muligereri asoko gendera ekiombe kenke bwa tamarago na eganga yogo chaka nigo gya chage teke bwa teganga nigo kegenda teke bwa teganga nabo igo ababonsi nigo bakira sekiombe asobwa nsu no buya no bolimo ono mwancho muligereri mbacho tomanyago itasemegano ine inkiye kora bakira mwa sekiombe asomuro buli bwebyombe na sindigisa nchinkoro kwa omwana bweliro bajofro nsariko karibu stay tuned karibu mpaka omwelio karibu sana tujaga no munyakiro go bwekombe ase enchire abene kigma ngane chiko monyora gato tebinga ereningo baba mbiyoni Embiana. na kiota baba asama lietanga kyokorokwa Asama lietanga rukusamero lino. Yeah. Sami olina eyemasema ayino munyakiro go oboma chache boma chache ni minute Boma chache nenka y'abantu ba chache. Yeah. Igomono elieta boma nenka chache nsobo nekena banyakiombe igomo mwanchu mulilinga agako ero munyakiro go ngaboma chache ne kiombe kyaba mnyene chache ase bali indi kiombe gya chage tata Ekiombe gya chage to mwaka wa 2024 ekere 1 year now hold kai ige kiombe kige komesa igano mwaka oyo muyakolire nkiki agerete gya chaka okay gento kyagere to gachaka major yuto atete koleta abantu ba minto ba bumachoge chachamo igango ya itenene no koleta abantu ba itamo egangende tokina ni ntu abanyene asabanyene yeah Igobono okurugia chagete andake ababonsi no barenge gose bakonya komenta bago kya ya tuwa chagete tura abantu 10 abantu 10 boka abantu 10 tuka tuwa chagete ya kiki abalende baba bange abantu aba okoranga umunso wairo ase kyumbe mwancho mulilinga no mwancho bategera linga kurwa omubaro bw'abantu 10 nabono ushikuri maigane nabokogo kanga nigo bara bange na bado mbagenderete tinda ngainiri nekene ono andake ekerurigireti ya sokora kwago eganga yekiombe keiga una mogenderete iga kurubono kogendera asenali muguchia gose mugoyenda koirana uchimaika asenali tokogenda ya buna bonega ndobwate plan yokugura ebintu togotumwe kabine kiombe nandi ndobwate plan bonega at least twakorete bo banking konya na turamo one way or the other buna bonega abange na buno barochiga na bagaka baiga kero mwali bwe wiki ngoru bari kiri siringi 300 bawo yomo okorera kende ya bono ekermo okora tebo banking era sogo konyana nkalinga mukumira nase emutinyi asomotinyi kumira ntorikane marakane ya e wiki twa monto yomo ekende twa monto onde ya sigwa somotinyi akonya twasokiri abantu igona tuliga abanyakiomba babere bakonyora ibitoki biko bagendereria ya kabisa chitachiri echimbye mule konyara mule kende konya gokonyora egento gyasindikisa tabenga sindikisa yebyombe neliroba wachubuli linga sindikisa yebyombe na Jofro Nsarigo nonde mase bungeye na niko tukunya kuligireria nga obuya bwebyombe mboro byoboiga lero sino ayetura amanyubwe bwebyombe omungi no karanste galika andakuga nityo mugaka koletere ngokoletera lero mambitale tankiye koba esegi so asekiombe eligerege gokonye naye bwegendereri tiango tonyole abande batoye omugano andake nkiyekiombe gyakolire nchuga endugu yana mbiyole zata nakiyokuru kwa Samarieta James Yovegi sagana mbiyole nanu munyakiombole uniform yagere biye ekorekana smart and you look very handsome smart kai okora no eno korunyomba muntu abipambaro nimbwato mu ngino mbale nyomba na uba korosita tuli smart you look good iga bono munande iga ekiombe kiansibiriga ekiombe gya gosibiri yes abanyakiombe yakere chingobe
kumbe umwanchomo tegerali baso botenga behind a successful man there is a good man lakini musachi yako tebanga ki nyuma yoko bakwa ebya eyo mwanchinaro lakini behind a successful man there is Aboma Chache welfare nakende ndiamono sana bono linde tiyango boli musani ona nkikia gatoka juu ni ekyombeke kera na gichoni tikiarenge twarenga abantu abake muna twarenga abantu abake tukake sabu tukanyoranga abantu abake ntogo cha okoraki ntogo cha konyara tiga tuimoki atu atoleta abantu abange muna tuimoki atu tukaleta abantu abange abantu abamba abwate yanga chiarenge boronge babwate chianga tutaikoranga ki ngakire lakini nche muna na agende saba bono morari ngake sabwirega gento gikoro kunga machancha baya bako na gutara naro gate ko bobia inkamanya korete gento gikoro nga collect rabis bono inkamanya nga bono collect rabis yeye igon koreta chianga chiorete ki chikome kame kabono bune yange yembege toroje ngaso agutara bakoririe yange ngake sabu nkareto yo minto yo iga ngateba nga gwikande tigento gikoro nga poma chachi igonera aga choini correct rabis bono kerona na moreta gabu nani ngaki sabu nge yange yakorireki yabwena ire nkareta kororo yo iganga mutenga ki nera agajoini correct rubbish in fact tarenge monto renge boronge lakini bono iga rochi buna komeka yale asante bia mono usani na suka gago nchikoje baba nchikoje ga tigango torara iguo mwanchomo ligereri no motegereri andake timetinga nkiekoro musacho yakoro kungaki correct rubbish hata Mr correct rubbish shokorero ya ekyomekoro nga Aboma Chache ngakiokoro kubaba asa marieta ngoro ku unit magoma mogere nchende unit ya maraba ayuri maraba iko kyombeke bwa chi unit ayi unit yago maraba bono nkiyekora gwa chi unit kyombeke ikoro unit ya maraba ekyombeke gagina ge unit ya singincho kiango gete karana kirocha sigete nchenga tabo ikatiga nsororo egere na nchingi karakari egere na nyora nkobeta tuira ne maega konyo taracho ni correct rubbish ngakikwarenga amochabu na arenga kwarenga mochabu ya ninga agotebanga nyuma atarachoini asekyombe niga arenge bobe lakini bono nakorekana buya aragirete buya akomekameka bono abangina mbali gali abasani baito abancho baligirete gali mwencho mulire no motagero rase radio ime 102.7 na Gatembe television ya masemo andakenga eratabwa tubo manyino buya bojo ine kyombe kwana ngo nere motebi buya unayo musubati nki wacho ne kyombe ekyombo buya bwaye naboko ende konda gusokore biashara kokorigi gokonya kuruta 20 egwikari tuko buna rito kurwa ekyombara misi botambe kwaruta igo kwegerire naye kwanya ko ugantukura segembe arire akai Nero gana era nyumba mwago kende ngero kwa goli toro chingange chogari pakege koro te nyekeombe ochomolire ligwa igwo mwanchomolire nga ayerero iga nabobwate avuta pumsi yago kobeka lakini abesi yabolire ekyombe nkegera obe smart omekameke example noyo otebire aribia ekyombe gyago konyira handura atotagirie umwana bwe skuru mabana bane mbale skuru ngo bakanira nde skuru fees engombe yani ngo nyora nde besa kuri ekyombe nanyi gura chinsi yaga chingo ko cyane nanyora kurwaro nachi godire chenge kurati kanda aboli igongora korango kobogo toshaka Bakorori chiane nkori akangombe kwagolire ngo kamuri kabisa ngakyogo kamana banga ndiyongoroki korango iga ngoroki ngakyogo kamanga ekon chagi ngoro nango kama abagina muraseke mwetu kama kamango ndo tengende wachulira linga ono buya bwe byombe abangina bagolire cyombe kurwase byombe ebago kama bono banyolire kire bakoli ali amarabu na arase chinga cyabo ine ayerende oganeti oegwe nchungu ga baba nakiyokoro kwa samarieta Sasa Marieta ankoro ku Catherine Mumanyi. Na yenkiyokori yaze gombe Catherine. Ayi ekyombeke. Ekerogia chagete na basaye na ro change ikomiga. Yani na nche nkaigwa maigana ki abasare ndi na nche mokombeka urate okaigwa abasaye lakini ukatanije dati ni musadi ganso. Kai. Na nche nkabachoini. Kerona abachoini bakantenga bona ayo ko ba mama yetu. Iwe yani tuko na mama yao Mama yao Wana kero twanya ko baiga tukarorana ki ntogocha ko bantu tweka ngateba go ikande tabangina bande ndetaba gaka negera tusange gente kaso bwamba na kioroche babere taiga bano mune kiombeke iga kiato sukiri
andake ketukwa na sugusanga ikikia gatuka leta abande litanga ni mwalinga bake ukaleta abande umugusia go tebanga ki gechara kemo ngego itakiege ngego itanda nekene nagantoga gentoga ke gakora ki iguna yo karanga mbyo mo babange musangere genteke wono ngakiro chimura bange bone kiombeke buna tora abange ya tokonyire ntwate abanga ntwate chibesa tokoronani ekera twanyora twasira nase ngichiyobo gimobo naenda abana baito basomire buna injo ya mobo oyo no somire ngotenya so ngambi ya mono poma makarenaki kuratiga igo boma na ubahagera umwana ogende school bakokorira masomo baki yakire chingo iboma Onchomuligera ligwa lero iga uchumi nigere bobe abangina bakurira sinka bagaka nga school fees teyo oyo agotebanga umwana oyo chire school asengenche yekeombe ine aye wajini yekeombe ebuli asegero kiago nkiyogokora wajini yekeombe ono tinanda kubuli aye baba andake asubu yabwe yekeombe keiga ekegori kiago baba nindo chinga n'omuntu monene ole abangina mbali gale basubati bakolenga ine bali nkagali andakere emirimo yaye menene nigaganye to mugakamuletere bange ujumbe yagingiya Bona abaminto bali motorigireti kuruga ase TV ya getembe abangina baito abagaka tokubataina ki totware byomba ase tore egere bitokonye bitosuki abana baito basome bagende mache ngumbu ekero naye kwabeire buya nari agosogo cha kwaraka nole buya muroji bunande smart igo yani eligere mobe abangina maridad nabo igo una getembe maridad muwoga na getembe urara kuningo ndaigo getembe tembe tware koria nero twanyora ira batware koria nero twanyora nero twanyora Asante sana mwanchomuligeri onyambona watanyora umurubulira sembe okurukunga sindikisa yebyombe na umurubuliga nigole nekerenga ekerene yogo kinia ebyombe koruchinsemo au kubimukia na kubibeka bibe asagia lero iga tukwana monaye ngakyokurugo babaye Samarietane kurukupamela biyaki nyabuto Pamela naye n'umunyakyombole nje ninjo munyakyombe ogocherero mutangani bono inkikia gara tuga join ekyombe Pamela ekyombeke ekero nanyorete emechando mugakona akwete ekyombeke giankonyete keganchangira chibesa nkagenda nkagora chibrodry ne saruni stinde abantu mbarando seti muno yomonara by the way kera korekana oyo ninche morose noche munakwera ngo naye aya bono kutigara askobo maiga sinini oyo wotenga ekyombe kiagalire mpaka gwetogeri orosi yoyonde uno tenda kuboli igo emirime yogokora yokoro situki nekyombe kiagerete na gyakugurerete na kikyangurete ariko bakyombe nkyo nkango okora bone angaba uno nkonyu nonye namaru obe bono igwa kuratiga igo kangorero ukarasegete kango ngatinde tekyombe kegankonya na inde ngatorika ugatoleka amina amen igo numa eto munguru nje na inde no moteli wetera sekyombeke wetere kyombeke bono tiganda harakoboliga abangina mbali iskogali barabu batanyora ubwansu bw'ekyombe kwanyora ubwansu nanyora obonene obya kabisa batabinga bangina yani gase kyombere nga batabe abangine se kyombere ayozi na mansu omwanchu muligere ya se omurobeli bw'ebyombe byetonda sedegisa ayonsi okanyora ase kyombe gyaboma mbye bono sana baba thank you very much.